إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Frer e ser ki dan iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou kontign avek nou sesion explikasion, seki nou bizin kone konsernan nou Rasoul Muhammad, salawatullahi wa salamuhu alayh. E azordi nou pou aprann enn sapit, se lanvwa di Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, se enn faver e enn benediksion. Enn faver, enn benediksion, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, premierman, Allah subhanahu wa ta'ala, se koumsa ki li finn konsider li kan li finn inform nou konsernan so larive. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vreman, li enn faver pou nou e enn benediksion pou sa lemond la, parski so lansegnman pena nanye exsepte dibien pou nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou seki li finn ordonn nou pou fer, se parski ena dibien pou nou ladan, e tou seki li finn anpes nou pou fer, se parski kan nou fer li, ena ditor pou nou ladan. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir konsernan li, dan Soura 3, verse 164, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Li dir, sertennman, Allah finn fer faver lor bann ki ena iman. Setadir, Allah subhanahu wa ta'ala finn konsider lanvwa di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn faver lor bann ki ena iman. E sa, sak mizilman, sak mizilmann, li bizin rekonet ki vreman, se enn parmi bann gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor li kan Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir li pou ki li vinn enn parmi manm ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E vreman, se enn gran loner, parski, kouma nou kone, pa tou bann ki lor sa later la, pa tou bann ki dan sa lemond la pe zwir sa faver la. Alor, si vreman nou parmi bann ki nou pe zwir sa faver ki Allah subhanahu wa ta'ala pe inform nou ki li enn faver lor bann ki ena iman, alor ki nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala boukou pou sa gran faver ki li finn fer lor nou, ki li finn avoy enn profet lor sa later la kom enn faver, e ki nou parmi bann ki nou finn aksepte mesaz de sa profet la. Li dir, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Sertennman, Allah finn fer enn faver lor bann mu'min kan li finn avoy parmi bann la enn mesaze, parmi bann la mem. يتلو عليهم آياته, alor sa mesaze la, li finn vinn pou resit so bann ayat a bann la, ويزكيهم, li finn vinn pou pirifie bann la, ويعلمهم الكتاب والحكمة, e li finn vinn pou ansegn bann la leliv e lasazes, setadir so bann sunna, وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين, mem si avan sa, setadir avan lanvwa de sa Rasoul la, de sa mesaze la, bann la ti dan legarman ki bien kler. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy li kom enn faver, kouma Allah azza wa jalla li pe inform nou ki li finn vinn pou pirifie nou, e li finn vinn pou ansegn nou, kouma nou dir, bann kiksoz ki ena dibien pou nou ladan. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, dan Soura 21, verse 107, li dir, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Nou napa finn avoy twa exsepte kom enn rahma, kom enn pitie pou liniver. Setadir pou liniver, pou tou bann kreasion, pou tou bann kreatir ki ena lor sa later la. E parmi bann prev ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li pa ti ankor vinn profet, li ti ankor peti, alor li ti fer enn vwayaz ansam avek so tiatia. E dan sa vwayaz la, se ti enn vwayaz ver Sham, ver Lasiri. Dan sa vwayaz la, bann la zot finn aret kot enn mwann. Enn mwann ki oparavan, kan zot ti pe fer sa larout la, li pa ti pe pran zot kont. Me set fwa si, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ansam avek bann la, alor sa mwann la, li finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn atrap so lame e li finn inform bann la ki Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway li kom enn rahma pou bann liniver. Alor, kouma li konn sa? Li baz lor bann sign ki ti ena avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kone ki limem pou sa profet la. E sa ti deza koni dan bann liv avan, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway li kom enn pitie, kom enn benediksion pou liniver. Raporte par Abu Mousa, radiyallahu anhu, li dir sa mwann la, li finn koumans rant parmi bann la ziska ki li finn vini. Li finn atrap lame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, "Hada sayyidul alamin, hada rasulu rabbil alamin, yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin." Li dir sa, li pe fer referans a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou vinn le sef de bann liniver. Sa garson la, li pou vinn le mesaze de Rab de bann liniver, ki Allah pou anvway li kom enn rahmat, kom enn benediksion pou bann liniver. E parmi bann prev ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a lokazion batay Hunayn, li dir avek bann Ansar, li dir, "Ya ma'shar al-Ansar," pou ki nou trouve kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vreman kom enn benediksion lor sa later la. Li dir, "Ya ma'shar al-Ansar, alam ajidkum dullalan fahadakumullahu bi?" Li dir, "O bann Ansar, eski mo pa finn trouv zot dan legarman e Allah finn gid zot atraver mwa? Wa kuntum mutafarriqina fa allafakumullahu bi." Zot ti divize. Ena ti ena divizion parmi zot. E Allah li finn relir zot par mwa. Wa alatan fa aghnakumullahu bi. E zot ti bann pov, e Allah subhanahu wa ta'ala finn anrisi zot par mwa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn vinn parmi bann Ansar, bann la, zot ti dan enn legarman extraordiner. Li, kan li vini atraver li, atraver bann lansegnman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene, bann Ansar, zot finn gagn lagidans. Bann Ansar, zot finn gagn lagidans. E pa zis sa gidans la, se pa zis konsernan axirat. Se pa zis konsernan axirat. Pena dout, an priorite, se konsernan axirat. Zot ti dan legarman, kouma nou kone dan sa lepok la, kouma bann la zot ti pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, e kantite bann dezobeisans, bann gran dezobeisans, limoralite ti ena parmi bann. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek sa bann lansegnman ki li finn vini la, se tou bann lansegnman ki pir, ki vreman fer enn dimoun vinn lor lagidans. E sa, ziska zour qiyama, pena personn ki pou kapav pran enn parmi bann lansegnman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene pou kapav blam sa lansegnman. Parski tou so bann lansegnman, vi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li kom enn benediksion pou nou, se bann lansegnman ki vreman pir, ki tir enn dimoun depi labases, depi lanwarte pou met li lor lagidans e lor klarite. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn mem dir bann ki sa vreman montre nou ki li enn benediksion pou sa liniver la. Li dir, zot ti divize, e Allah subhanahu wa ta'ala finn inir zot par mwa, savedir atraver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa, ninport kisannla ki li lir listwar de bann Ansar, sirtou le tribi Aws e Khazraj, ki kantite divizion ti ena parmi zot, ki kantite lager ti ena parmi zot. Se de tribi, ninport kisannla ki lir konsernan zot, avan larive Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou dir ki li inposib pou sa de tribi la inir. Me vreman, efektivman, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn parmi zot, kan zot finn aksepte lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki ti ena divizion parmi zot, sa de tribi la finn inir. Ler bann Ansar, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, atraver li, Allah subhanahu wa ta'ala finn inir leker de sa bann Ansar, de sa bann abitan Madina. Ler Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, seki inportan pou nou konpran, se pa zis konsernan nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li enn gidans pou nou, oubien li enn benediksion pou nou, me mem konsernan nou relasion ant nou, insan, insan, imin, imin. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou kouma nou bizin viv pou ki nou kapav inir ant nou. E sa, se enn gran leson pou bann mizilman. Zordi, nou tou plin sa. Nou pa inir, nou divize. Me kestion ki nou bizin poz nou, kouma sa bann Ansar, malgre ti ena sa divizion extraordiner parmi zot la, me enn fwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn parmi zot, zot finn ini. Eski koumsa mem sa? Eski zis akoz ki zot dir, nou amenn iman dan twa, otomatikman zot finn ini, oubien zot finn ini, oubien zot fer zefor? Ki zefor zot? Se pa zis zot proklam avek zot labous, nou amenn iman, answit zot res koumsa mem, non. Se kan zot finn pratik bann lansegnman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot, sa ki fer zot ini. Konpran sa bien. Se sa lansegnman la ki ini zot. Kan zot aksepte li e zot soumet a bann lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa se sekre deryer linite de bann mizilman. Zordi nou tou gagn traka, nou bizin ini, nou bizin ini. Pena dout ki nou bizin ini. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn kondann divizion dan Koran. Nou pa gagn drwa fer divizion. Me selman ini, kouma nou pou ini? Eski dapre nou lespri? Eski nou pou ini dapre nou lespri? Non, nou bizin ini akoz Allah subhanahu wa ta'ala, kan li koz konsernan linite, ki li dir, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Li pa zis dir nou ini li, koumsa mem. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir zot tou ansam, ini lor ki ete? "Wa'tasimu bihablillah", ini. Pa zis lekor pe zwenn, non, me ini avek lakord Allah subhanahu wa ta'ala, ki li reprezant Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E se sa ki finn ini zot. E mem konsernan nou dunya, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, "Wa 'alatan fa aghnakumullahu bih." Zot ti bann pov, setadir avan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti bann pov, Allah subhanahu wa ta'ala finn anrisi zot par. Setadir kan nou swiv bann lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa zis, sa se enn move konsepsion ki swadizan zis axirat ki nou gagn, non, nou gagn axirat plis dunya tou. Rekonpans la, barakat la, benediksion la koumans lor dunya mem, kan nou pran kont bann lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou koumans temwagn bann benediksion, bann barakat lor dunya, e answit ena rekonpans pou nou dan axirat. Parmi bann prev ankor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam se enn benediksion, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, "Qila ya Rasulallah, ud'u ala al-mushrikin." Bann la finn dir, "O Mesaze d'Allah, fer dua kont bann mushrik." Ena demann dua kont zot. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inni lam ub'ath la'anan wa inna bu'ithtu rahmatan." Li dir, "Mo pa finn et anvwaye kom enn personn ki anvway malediksion, me mo finn et anvwaye kom enn rahmat, kom enn benediksion." Sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se sa Lislam. Li pa finn et anvwaye kom enn ki anvway malediksion lor bann lezot, me li finn et anvwaye kom enn benediksion, setadir pou zot, pou zot. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan lot hadith, "Ya ayyuhan nas, innama ana rahmatun muhdat." Li dir, "O bann dimoun, mo sinpleman enn rahmat, enn benediksion ki Allah finn donn zot an kado." E parmi bann prev ankor ki montre nou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn benediksion, se enn faver pou nou. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou pitie ki li ena, kone ki li finn demann dua pou so ummat. Li finn demann dua pou so ummat. Sa osi, dan sak swalat. Dan sak swalat. Setadir nou pa ti ankor vinn lor later nou, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fini demann dua pou, inn fini demann dua pou. E sa montre nou ki, dan lamem ki nou dir, bann frer, bann ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vreman, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li pou ki li gid bann dimoun. Li pa vinn fer domine avek dimoun, li pa finn vinn pou touy bann dimoun, li pa finn vinn pou, setadir, met fardo lor bann dimoun. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa vinn pou fer tousala. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li, e kouma nou pa pran kom enn ki fasilit lesoz. E vreman, li ti kontan ki bann dimoun gagn lagidans, pa pou so prop dibien, parski li, enn fason ki li ena gagn la. Lemond antie aksepte sa mesaz la, oubien zot tou refiz mesaz la, sa pa ogmant nanye pou li, pa diminie nanye pou li. Li enn mesaze, li fini gagn so ran opre Allah subhanahu wa ta'ala, Me li finn amenn sa lansegnman la pou bienet kisannla, pou bienet bann dimoun ki viv lor sa later. Konpran sa bien, se pou nou prop dibien. E akoz sa nou dir, pran tou bann lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, etidie, eski nou kapav trouv enn lansegnman ladan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn oule ditor pou nou, ki li swa konsernan bann ibadat, bann rit, nou kapav dir bann rit spiritiel, oubien mem, bann nou kone Lislam, se pa zis, nou dir, nou vini, nou fer sertin bann rit dan enn plas spesifik, answit kan nou sot andeor, pena nanye pou nou fer. Sa se pa Lislam sa. Lislam, se enn relizion konplet ki ansegn nou tou laspe de nou lavi. Tou laspe de nou lavi. Konsernan nou relasion avek le Kreater, konsernan nou relasion avek dimoun, imin parey kouma nou. Par exanp, konsernan vizavi nou mama, nou papa, nou bann epouz, nou bann zanfan, nou bann vwazin, nou bann pros, nou bann kamarad, tousala Lislam inn ansegn nou. Konsernan laspe ekonomik, finansie, sosial, politik, tou Lislam inn ansegn. Lislam, se pa zis vinn dan masjid, fer namaz, fer swalat, ale, se pa zis sa Lislam. Lislam, se enn mod de vi ki tou laspe ki konsern nou lavi, Lislam inn ansegn nou ki bizin fer. Rod dan ninport ki domenn ki nou anvi, al rode eski dan sa bann lansegnman ki le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou dan ninport ki domenn. Li kapav finans, ekonomik, politik, sosial, montre nou enn lansegnman ki li donn nou ki ena ditor pou nou ladan. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala pa existe. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li finn swazir pou ki li donn nou sa bann lansegnman la, e selwi ki swazir sa bann lansegnman la pou nou, li pena okenn mankman, li pena okenn febles, li pena okenn defo. Imin, kan li predir, oubien li preskrir bann lalwa, imin, kan li met bann lalwa, li, imin la mem, li ena mankman. Akoz sa, li pa kapav met enn lalwa ki pena mankman la. Zordi li met lalwa la, demin li mem bizin tir lalwa. Tandi, sa bann lansegnman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa la, se bann lansegnman ki finn, kisannla ki finn revel sa ali, se Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki konn ki kiksoz ki ena dibien pou nou, ki kiksoz ki ena ditor pou nou la. Akoz sa mem, dan okenn parmi bann lansegnman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kite pou nou, pena okenn, e personn osi pa pou kapav trouv okenn mankman ladan. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, kan mo finn trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan enn bon mood, mo finn dir li, "O Mesaze d'Allah, fer dua pou mwa." Li finn dir, "O Allah, pardonn Aisha pou so bann pese ki li finn fer dan lepase e ki li pou fer dan lefitir, e osi pou seki li finn fer an kasiet e seki li finn fer ouvertman." Aisha radiyallahu anha, li dir, kan mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer sa dua la, mo finn riye ziska ki mo latet finn tom dan mo ziron, sitan mo finn riye. Ler sitan li finn kontan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Eski mo dua finn fer twa kontan?" Aisha radiyallahu anha finn reponn, "Kouma eski ou dua pa pou fer mwa kontan?" Ebien, vreman, panse si nou pe kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn dua pou nou, ki kantite vreman sa fer nou rezwir. Se sa ki finn ariv Aisha radiyallahu anha. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou labonn nouvel. Li dir, "Serman lor Allah, sa se dua ki mo fer pou mo ummat dan sak swalat." Sa se dua ki mo fer pou mo ummat dan sak swalat. Setadir se dua ki li finn fer, pa zis pou Aisha, me pou nou osi, ansam. Parski nou osi nou form parti dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, "Inna Allaha lam yab'athni mu'annitan wala muta'annitan, walakin ba'athani mu'alliman muyassiran." Parmi bann prev ankor ki montre ki Allah subhanahu wa ta'ala vreman finn anvway li kom enn benediksion pou nou, li dir, Allah pa finn anvway mwa kom enn difikilte, setadir kom enn maler pou bann dimoun, ni kom enn ki pou met difikilte lor dimoun. Li dir, me Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway mwa kom enn ansegnan e enn personn ki rann lesoz fasil. Alor, enn parmi bann verite oubien pran bann realite de nou din, tou bann baze lor sa hadith la. Premierman, nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy li kom enn benediksion pou nou. Alor, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy li kom enn benediksion pou nou, kone ki li pa posib ki li finn vinn pou met difikilte lor nou, oubien pou met fardo lor nou. Inposib. Anplis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone ki li vinn kom enn ansegnan, pa enn ansegnan ki met difikilte lor dimoun, non. Me li vinn kom enn ansegnan, enn ansegnan e enn personn ki rann lesoz fasil. E sa se enn prev ki tou bann lansegnman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kit pou nou, tou sa bann lalwa la, se bann lalwa ki fasil pou ki nou met an pratik. Pena okenn difikilte dan Lislam. Me malerezman, nou dir, ena sertenn trouv ki swadizan Lislam koumsi enn fardo lor bann dimoun, oubien enn difikilte lor bann dimoun. Selwi ki li resanti sa, se pa Lislam ki antour li, ki antour li. Setadir, se febles iman ki fer sertenn trouv li koumsa. Konpran sa bien. Sinon, Lislam enn relizion tro fasil, mem sa kantite fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Pou ador zis Allah, nou pran laspe ki pli inportan dan Lislam. Pou ador zis Allah, ki difikilte ou pe trouve la? Pou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, ki difikilte ena la? Pou ador lezot apar Allah, ena difikilte, vreman. Ou bizin aste sa, ou bizin aste sa, ou bizin aste sa, ou bizin fer sa, ou bizin fer sa, ou bizin amenn tel zafer pou li, ou bizin pa fer tel zafer pou li, si ou pa fer sa. Me pou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, pena okenn difikilte pou enn dimoun ador zis Allah Rabbul Alamin. Koumsa, pou fer sink fwa swalat par zour ki enn obligasion lor ou. Eski ena difikilte ladan? Nou kalkil bien, bann frer e bann ser, dan 24 er tan, nou ena zis sink swalat pou fer. E samem swalat la, nou kone sa, koumansman, konbien fwa li ti obligatwar? 50 fwa. Allah subhanahu wa ta'ala, pou pitie ki li ena pou nou, li finn diminie li, fer li vinn sink fwa swalat par zour. Si sa ti res 50 fwa, nou ena 24 er tan. Si sak 1 er tan nou ti pou fer de swalat, nou ti pou dwa de ankor. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn fasilit nou, sink fwa swalat ena. E sirtou nou, nou dir, dan pei ki nou pe viv, nou pa pou ena okenn rezon ki pena mem rezon pou enn dimoun pa fer sink fwa swalat dan li. Me nou koz dan nou kontex. Ki rezon ou pou al amenn devan Allah subhanahu wa ta'ala ki ou pou al fer sink fwa swalat? Nou orer travay, li dan nou lavantaz. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, Fajar, nou pa ankor al travay. Nou dir mazorite parmi nou pa ankor al travay. Zohar, li deza dan nou ler dezene. Asar, nou fini travay. Magrib, Esha, nou deza lakaz. Ki kiksoz ki pe anpes nou pou fer sink fwa swalat par zour? Konbien letan li pran? Dan sa 24 er tan la, konbien letan sa pran? Oubien tigit letan? Alor, tou sa la, se zis de lexanp ki nou pe pran koumsa, si nou pran roza mem. Parmi, nou pe pran bann pilie de Lislam, roza, dan 12 mwa ki ena dan nou kalandriye islamik, enn sel mwa, Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou pou ki nou gard roza. Sa osi, dan ler spesifik. Ler Fajar rantre ziska ki soley kouse, ler Magrib rantre. Se tou. Answit, lanwit la, nou manz seki nou anvi, pena dout seki halal, me bann kiksoz ki nou abitie manze, nou kapav manze, bwar, pena okenn problem. Zakat, enn lot fasilite ankor. Premierman, li pa obligatwar lor tou bann dimoun, li obligatwar lor selwi ki so rises finn ariv enn sertenn som, ler finn ariv nisab. Sa osi, fodre sa rises la finn res dan so posesion pandan enn an, li pa'nn depans li, e konbien obligatwar pou ki li done? Konbien obligatwar pou li? 2.5 poursan. 2.5 poursan. E koumsa mem, Hajj obligatwar enn sel fwa dan nou lavi. Alor, kan, koumsa, si nou pran tou lexanp, tou bann lansegnman de Lislam, an verite, Lislam bien fasil. Ki fer nou trouv ki sertenn trouv li difisil, se pa Lislam, se pa bann lalwa la ki difisil, me se febles iman ki fer dimoun trouv Lislam difisil. Alor, nou bizin fer zefor pou ki nou ogmant nou iman atraver bann ibadat, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, vreman nou pou trouv ki pratik Allah subhanahu wa ta'ala so din enn kiksoz ki li tro fasil, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou tou. Raporte par Abu Musa, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا بعث أحدا من أصحابه في بعض أمره قال, li dir ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvway kikenn parmi so bann sahaba pou fer ki travay pou li, li ti pe dir. Get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki Lislam li finn ansegn, ki Lislam li finn anvway bann sahaba pou ansegn. Zordi, nou dir wi, e ki li malere pou nou dir li, ki ena sertin mizilman, kan zot pa konn Lislam, setadir zot pena konesans ki bizin, zot fer Lislam paret difisil. Me anverite, Lislam pa difisil. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan li ti pe anvway so bann sahaba, get ki konsey li pe donn bann sahaba: بشروا ولا تنفروا. Donn labonn nouvel, pa fer bann dimoun sove. Setadir, konn invit ver Lislam. Donn dimoun bon nouvel, pa fer dimoun sove. Pa, sirtou nou trouv bann ki zot amenn bann inovasion. Zot met sertin fardo lor bann dimoun, ki sa parfwa fer dimoun sove. E ki Lislam, setadir li met bann aksion devan sertin bann dimoun, ki Lislam pa ansegn mem sa bann aksion. Setadir li pe met fardo. Me si nou invit ver vre Lislam, pena difikilte, dimoun pa trouv li difisil. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn labonn nouvel, pa fer dimoun sove, ويسروا ولا تعسروا. Fasilit lesoz e napa rann bann kiksoz difisil. Pa fer bann kiksoz paret difisil. Lislam bien fasil. Pa konplik lesoz, non. Parfwa, se nou ki antour. Se nou ki antour, fason ki nou prezant li, fason ki nou ansegn li, tor la vinn depi nou, ki anverite, li pa, Lislam, kouma nou dir, li bien fasil. Akoz li fasil mem, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou trouv ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer sikse dan so dawa, bann dimoun inn koumans aksepte Lislam dan sa lepok la mem, an gran kantite koumsa mem, touletan finn ena. E ziska zordi, ankor koumsa. Parmi bann rezon ki fer boukou dimoun aksepte Lislam, se parski vreman, Lislam se enn relizion ki li dapre lalozik, parski tou seki li ansegn se bann kiksoz ki pir, ki vreman, setadir, fer nou gagn loner, pena okenn lansegnman ki fer nou tom dan dezoner, ki se bann lansegnman ki bien, bien fasil, pena bann fardo, pena bann difikilte. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou pou ki nou pratik Lislam kouma bizin, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou vinn enn ki nou konn ansegn Lislam, nou anons bann dimoun bann bon nouvel, nou pa fer dimoun sove, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou vinn parmi bann ki touletan nou fasilit lesoz e ki nou pa rann bann kiksoz difisil, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.